זאגט דארט די הייליגע גמרא ווען א איד גלייבט אז גארנישט איז נישט בצופאל, יעדע זאך יעדע ריר איז פון אויבן, יעדע ריר איז פון וואו א איד גלייבט אז ס'איז נישט דא קיין בצופאל גארנישט געשעט נישט פון זיך אליינס און אלעס טוט דער אייבערשטער מהשם יצא הדבר אז יעדע זאך האט אים פארפאסט אזעלכע גוטע סעדות, נעם איך אן גם סעדות פון אמונה יעדע וואך א שטיקל אמונה פאריגע וואך געווען שידוכים איז פון אייבערשטן מהשם יצא הדבר. זאג אבער כמענה, ווען א איד גלייבט דאס איז א רפואה, דאס היילט א מענטש, דאס ברענגט כל הישועות, עס ברענגט כל המיני ישועות, א איד גלייבט זאגט ער א מאמר אמונה שלימה. איך זאל זאגן אויף אידיש וואס איך גלייב, עס ווענדט זיך נאר אין דיר, עס ווענדט זיך אין קיינעם, קיינער טוט מיר גארנישט, עס ברענגט אזעלכע ישועות, זאגט ער גלייב אז עס איז אזוי, גלייב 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 אז דער רבונו של עולם האט עס געטון, דאס ברענגט אלע, דאס זאל חס זיין אמונה, ווען א מענטש האט די אמונה קען ער גרינגער מוותר זיין, עסט ער זיך נישט אזוי, האט ער נישט אזויפיל צער, עגמת נפש. נישטא קיין געלט אויף די וועלט, נישטא קיין געלט אויף די וועלט וואס קען מאכן א מענטש אזא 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 רואיגקייט, אזא שלוות הנפש ווי אמונה. ס'איז געווען א מורא'דיגע, דא האט קאומא געזאגט ביי קאוויד אז אז נישט די די numbers ווערן בעסער, די מצב ווערט בעסער, נישט וועגן דער אייבערשטער האט עס געמאכט, נאר ווייל ווייל איך און איך און איך. ביז תיכף ומיד ארויפגעקומען אויפן שמוץ אין court און מ'האט אים תיכף אראפגעזעצט ווייל מ'האט געזען בחוש דער רבונו של עולם נעמט זיך אויף זיין דער אייבערשטער אליינס נעמט זיך אויף זיין כבוד גייט אים אפאר און דא איז דא איינער וואס דער א טראמפ וואס מ'האט אים אראפגעריסן און געשאסן איינמאל געשאסן נאכאמאל און און איך זאג נישט אז ער איז א הייליגער פאר אונז איז ער טמא מטמא אונז צו רעדן פונעם גוי איז טמא מטמא אבער לגבי די גוים איז ער נאך א שטיקל א שטיקל נארמאלע גוי און ער שטעלט זיך אויף זאגן די ערשטע זאך האט געווינען אז דער רבונו של עולם האט מיר געראטעוועט מיין לעבן האב איך א שליחות האב איך א תפקיד און ער איז מזכיר שם השם ער זאגט אז הנהגות פון אייבערשטן און דער אייבערשטער האט טאקע געטון ניסים האט איך געזען איך זאג נאכאמאל ס'איז געווען א איז צו זען ווי א מענטש געבט זיך א ריר א משהו א חוט השערה אויף זיין קאפ און בשעת די רגע וואס די קול פליעט אוועק א מענטש רעדט ער זאגט א דרשה און א מענטש זאגט א דרשה שאקלט ער זיך נישט אהין אהער אין יענע רגע האט ער זיך א דריי צו א screen און ער וויל אין יענע רגע פליעט דורך א קול און ער ווערט געראטעוועט. איז וואס דארף מען מער פון דעם? דאס איז דער אמת איז דאס איז א מענטש א בשר ודם אפילו נישט קיין איד אפילו נאר א בשר ודם איז מושגח בהשגחה יעדע ריר יעדע סענטימעטער ווען ער זאל זיך ריקן זיין קאפ אין דעם איז נישט געווען קיין שום חידוש אפילו פון בשם הקדוש דאס איז כולי עלמא מודה ס'איז געווען חוקרים חקירות אין די קדמונים האבן געוואלט זאגן אז אבער א דומם אז דא ליגט עפעס א אייער שאלעכץ. און ס'קען ווען ליגן אהינציר די אייער שאלעכץ אויפן counter, באלד גייט עס אין garbage. און דאס איז נישט משגיח בהשגחה, דער רבונו של עולם, אויף דעם איז געקומען דער בעל שם טוב חזר'ן אז ניין דאס איז אויך כפירה, דאס איז אויך כפירה ווייל ס'איז באשערט פאר א מענטש, און נישט נאר פאר א מענטש אפילו פאר א בעל חי, נישט נאר אפילו פאר א דומם, פונקטליך דער השגחה עליונה מלא כל הארץ כבודו ממש ממש ממש. און דאס איז די אמונה וואס בעל שם טוב האט גע'חזר'ט מיט כלל ישראל, האט נישט מחדש געווען ווייל שטייט אין חזל, רבי שמעון בן יוחאי איז א איז ארויסגעקומען פון די מערה, האט ער געהערט כרוזים און איינער האט געכאפט פייגל, געשאסן געכאפט פייגל און געשטאנען און געשאסן מיט א פייל און בויגן. כ'מיין ס'שטייט שוין אדער איך זאג עס אז איך דענק אסאך מאל ווייס איך נישט זאג איך פאר צו מעמד, כ'האב עס אמאל געהערט, אז מ'שיסט לייק בויגן מיט א פייל און בויגן, ווייל מזכיר צו זיין דעם נס, ווייל ס'שטייט רבי שמעון בן יוחאי איז ארויסגעקומען פון די מערה, האט ער געזען ווי איינער שיסט מיט א פייל און בויגן, און זיי האבן זיך געהאט אפענע אויערן, אפענע אויגן. האבן געהערט די הוי' האט געהערט א כרוז חי, אוי די כרוז פון הימל האט אויסגערופן די די פייגל זאל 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 בלייבן לעבן, איז נישט געלונגען די קויל, נישט געלונגען די פייל, נישט געקענט שיסן, פייגל האט זיך אויסגעדרייט, געהערט א א כרוז אז מ'זאל אז עס קומט די צייט די פייגל זאל שטארבן, איז געלונגען די קויל, יעצט מ'שיסט א פייל איז דאך א split second, די פייגל פליט דאך מורא'דיג שנעל. שיסן א פייל איז דאך אויך א חשש, איז דאך א split פון א split, א הונדערטסטל פון א second זאל געלונגען, מען רופט עס אויס אין הימל. אבער באמת דאס איז אויך נישט קיין חידוש ווייל עס איז א בעל חי כאטשיג. און כאילו דעם שם טוב גע'חזר'ט אז אז אפילו אין א דומם, אפילו ווען מ'זאל פאלן א שטרוי, פאלן. ס'קען נישט געווען א שבת אין מעזשביזש, אבער די אידן זאגן אז א שבת אין מעזשביזש שפירט מען דעם ענין, מען שפירט עפעס א מתיקות, מ'קען נישט מסביר זיין. שוין געווען ביים ציון אבער נישט א שבת. אז מען לערנט אביסל סידורו של שבת, מען לערנט חסידישע ספרים אויף שבת, איז דאס א שבת אין מעזשביזש, איז ביים הייליגן בעל שם הקדוש דארף גלייבן דערין, אמונה שלימה. זי קומט אריין גאנצע קוויטלעך אין רבי אלימלך, מען האט זיך געגלייבט אין ירושלים, מען געבט א קוויטל פאר רבי אלימלך. מען הערט כמה וכמה מעשות, אינטערעסאנטע מעשה, נישט קיינער, יעדער שמועסט זיך אפ, ס'געהערט כמה וכמה מעשות, אידן האבן געוואלט א שידוך טון, און מען האט אריינגעלייגט א קוויטל נאמען רבי מיילעך, און די נאמען מיט די, סוף האט מען געזען אז די טאג פון די חתונה, די וואך פון די חתונה, אדער די וואך פונעם שידוך, דארט איז אין יענע page האט זיך אריינגערעדט ווען די משל האט חתונה פרשת פרשת כי תשא, די קוויטל האט זיך אריינגערוקט אין פרשת כי תשא, כדומה, איך האב געהערט אסאך אזעלכע מעשיות, זייער אינטערעסאנט, ער וויל אמאל ווייזן פון הימל מ'זאל זעהן אז טאקע האט דער צדיק ליינט דאס קוויטל, און שוין. זאל מען נישט פארקריכן. ווייל גאנץ מיר וועלכע שידוכים איז פון אייבערשטן, וואס האב איך נאך צו זאגן? יא, דער בעל שם הקדוש האט געזאגט אז אפילו א בהמה איז מטיל גללים, א בהמה אמאל איז דאך געווען, מענטשן האבן געלעבט מער ווי אין farms. יעדער האט געהאט שטיקל farm ווי געווען, ס'איז געווען אלעס איז געווען local, מ'האט געהאט הינער צו טראגן צום שוחט, הינדלעך צו לייגן אייער, קי, אז איז געווען ציגן מיט קיען, איז א קי א ציג גייט זיך נישט אויף כיסא, מען מאכט זיך אויפן פלאץ. אבער בשם טוב הקדוש איז אמאל זיך אויסגעדריקט, א איד דארף גלייבן אז אפילו ווי א בהמה זאל מטיל גללים, ווי א בהמה זאל זיך זאל זיך באמאכן, איז אויך באשערט מען האט אויסגענומען דא זאל זיין. געווען איינער פון תלמידים, איך גלייב נישט איינער פון תלמידים איז שוין געווען א תלמיד, איינער האט געוואלט ווערן א תלמיד, איינער האט קומען הערן אזוי מיר זיין, האט געטראכט צו זיך, דאס איז א רב א גוזמא, וואס איז א חילוק פון רבונו של עולם, ווי. אויפן וועג איז אהיים געפארן איז ער, א חסידישע מעשה, איך האב שוין אסאך מאל דערציילט, אהיים געפארן, שטייט זיך דער צדיק דארט אין אוקריינע, נישט דא קיין שיירא trucks, נישט דא גארנישט, און נאך היינט אזוי, כל שכן דעמאלטס, און כל, איז געווען א בארג אראפ, די מקווה פלעגט מען מאכן א טיפע נאטור. אזוי ס'זאל אראפרינען רעגן וואסער, ס'איז גרינגער פאר א קוואל, ס'איז גרינגער פאר רעגן וואסער אראפרינען, אין טאל פלעגט זיין, פלעג ער אראפגיין אין דעם טאל אינמיטן די נאכט אויפשטיין חצות גיין אין מקווה, און ס'איז געווען א שטיק אייז, האט ער געדארפט וואטשן, געווען די, ס'איז נישט געווען געשפריצט די שניי, ס'איז געווען א שטיק אייז, און ער האט פארלוירן די באלאנס, האט זיך אנגעהויבן גליטשן בארג אראפ אויף די אייז, האט מורא געהאט חלילה אז נישט. ער האט זיך אזוי געגליטשט, גליטשנדיג האט ער זיך געכאפט אן א שטיין, און ביינאכט טונקל נישטא קיין לעקטערס אין אוקריינע, נאך היינט רעדט זיך ווי איך רעד נישט אין בארדיטשוב און קיעוו, איך רעד אבער אין שטעטעלעך, מען גייט אין אין יאמפעלע, אניפאלי, קליינע שטעטעלעך, נישטא קיין לעקטער, נישטא גארנישט, דו רעדסט צו איינעם, האסט נישט קיין אהנונג צו וועם דו רעדסט, ווילאנג דו הערסט נישט זיין קול. חוץ אויב ס'איז מיטן חודש די אזור זאל שיינען לבנה אבער סתם אזוי און און שוין איז איז וואס האב איך געוואלט זאגן יא הייבט ער זיך אן גליטשן ער גליטשט זיך אראפ און ער כאפט אן ער גייט זיך כאפן א שטיין אה האט זיך געכאפט א שטיין זיך צוריק אויפגעזעצט זאל נישט אנקומען אונטן זיך צוברעכן דעם קאפ ער האט זיך אויפגעזעצט זעט ער אז ס'איז נישט קיין שטיין נאר א בהמה האט דא אנגעמאכט מטיל גללים געווען, געלייגט אזא, האט אמאל געזען אונטער א קי אזוי ווי א שטריימל, און ס'איז געווארן פארגליווערט, ס'איז געווארן א שטיק אייז, ס'איז געווארן ווי א שטיין, האט ער זיך געכאפט, אוי דאס איז דאך בעל שם הקדוש געזאגט, כ'האב בכלל נישט געגלייבט, דער רבונו של עולם אפילו ווי א בהמה זאל מטיל גללים זיין, איז אויך משגיח פון הימל, כ'האב נישט געגלייבט, מ'האט עס געוויזן פון הימל, מ'האט מיר עס געוויזן פון הימל. איז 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 דאס צו חזר'ן און דאס זאגט דער דער קאמאן און דאס האט דער קאשוי רבי געחזר'ט דעם שטיקל אין נתיב אמונה אין נתיב שכל פון הייליגן קאמאן קאמאן איז פול פול מיט אמונה פול מיט אמונה מורא'דיג שטארק אוי לנו רבינו הקדוש קודש הקדושים אדונינו בשרו בשרו בשם קדוש האט געחזר'ט מיט אונז אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט און גארנישט איז נישט בצופאל.